পাখি এক। নীলাকাশ ভেবে যেখানেই উঠতে গিয়েছি সেখানেই শুনেছি আমি নাকি পাখি নই, মানুষ। আমার নাকি পাখাহীন উড়তে নেই। মানুষেরাই এ নীতি বারবার বলেছে আমায়, অথচ আমি তা মনে নেইনি কখনো। আমি জানি পাখিদের চেয়েও বেশি উঁচুতে ওড়া মানুষই আসলে মহাকর্ষীয় পাখি, যে একদিন ঠিকই উড়তে উড়তে চলে যাবে ভিন গ্রহে। Thinking of the blue sky whenever I went to fly, I heard there that I'm not a bird but a human being. I don't have to fly without wings. People have repeatedly told me this policy, but I never remembered that. I know better than birds. People who fly are, in fact, gravitational birds that one day just fly away. The humans will leave. ধন্যবাদ।